Tinan oin Ministériu Edukasaun sei funsiona Eskola Kafé hanesan fatin formasaun ba profesór sira. Ministra Edukasaun Dulce de Jesus Soares hateten, Eskola Kafé antes ne'e hanesan projetu pilotu ida entre Governu Timor-Leste no Governu Portugal, nune'e sai eskola referénsia ba eskola públika sira iha Timor-Leste. Governante ne'e mós informa, tinan oin Ministériu Edukasaun sei funsiona Eskola Kafé hanesan fatin formasaun ida ba profesór sira, maibé la'ós ba de'it língua portugeza, no mós sai sentru ba profesór sira hodi hasa'e koñesimentu iha siénsia sira seluk. Kona-ba nafatin ita husu Governu Portugal atu providensia nafatin 150 profesores para atu kontinua reforsa Kafé, hamutuk ho profesores timorenses ne'ebé mak tinan ida-ne'e ita sei rekruta 200 profesores, atu sira sai profesór iha Eskola Kafé, i mós iha diskusaun ne'e ita hanoin ba oin katak Eskola Kafé sai fatin ida ba formasaun dos profesores. Tanba wainhira ita muda Eskola Kafé antes ne'e hanesan eskola referénsia, mai sai sentru de aprendizajen i formasaun edukativa, ho objetivu ida ka intensaun ida katak sai fatin ida ne'ebé maka bele mós fó formasaun ba profesores. Maibé durante ne'e ita la tau iha prátika, maibé iha 2027, Kafé sei funsiona hanesan fatin formasaun ne'ebé maka profesores timorenses oan sira ne'ebé hanorin iha Eskola Kafé hanesan profesór permanente, depois de 3 anos, sira sai ba hanorin iha eskola públika, i depois profesores permanentes sira ne'ebé mak hakarak atu hanorin iha Eskola Kafé, ita halo sira hatama sira-nia aplikasaun atu nune'e sira bele tama fila fali ba hanorin iha Eskola Kafé. Ne'e mak hanoin programa ne'e sei ajuda tebetebes atu hasa'e kualidade profesores de timorense sira, la'ós iha língua portugeza de'it, maibé mós iha koñesimentu ba siénsia ba hanorin nian. Sin. Daudaun ne'e Ministériu Edukasaun espande Eskola Kafé la'ós to'o de'it iha munisípiu, maibé to'o ona iha postu administrativu balu. Ekipa kobertura, GMN.